souffrant probablement d'avoir fait l'acrobate. J'essayais un traitement de médecine hydropathe, savoir un pain brûlant comme les lots des pâtes dans le gros ventre blanc d'une baignoire à pattes. Je baignais dans ma vase et regardais crever des petites bulles de gaz me plaisant à rêver que je portais la robe de bure ou le burnous d'où jaillissaient les globes gagneux de mes genoux. La mare m'appelait comme ce qui est trouble, comme ce qui est laid, comme ce qui est double, ce qui a deux côtés, comme tout ce qui cache sous sa lisse surface un monde tourmenté, le brouillard enveloppant le murmure de la mousse, de même que le serpent du tuyau de la douche, le groin du sèche-cheveux et le savon baveux évoquant un crapaud assis et vert de peau, affligé de pustules ou encore mes rotules, émergé devant moi ouvrant des yeux fendus sur mon individu comme sur une proie. Les yeux d'un caïman ramenaient à maman. Ma mère avait si peur que je tombe dans la mare, et dans ce qui est trouble, et dans ce qui est double, ce qui a deux côtés, et dans tout ce qui cache sous sa lisse surface un monde tourmenté. Mon eau refroidissait le trou du dévidoir, en avalait l'excès et je l'écoutais boire à petite gorgée au bout de la baignoire où il est ménagé, sorte de grotte noire, terrier à deux entrées, l'autre étant le siphon par où les eaux s'en vont à grand bruit aspirées dans le réseau d'artères de la tuyauterie jusqu'à l'humide abri au centre de la terre, solitaire et sévère, meublé de stalactites d'une femme aux yeux verts, comme la mare interdite. Elle est représentée au pied de Saint-Michel ou de Saint-Georges-en-Selle, en hydre épouvantée. Le saint l'immobilise, brandissant son épée. Je l'ai vu à l'église, il va la découper, car elle est un dragon et sa tête est affreuse quand elle sort de ses gonds. Mais si elle est heureuse, plus d'écailles, plus d'ailerons, ses cheveux font des boucles au milieu de son front. Rutile une escarboucle, c'est un très beau rubis que la vouivre abandonne auprès de son habit lorsqu'elle se déboutonne dans l'herbe de la rive avant d'entrer dans l'eau. Voici ce qui arrive à qui a le culot de toucher son trésor lorsqu'elle est dans les temps. Voici quel est le sort funeste qui l'attend. Onduleuse et rampant, tout un flot de serpents surgit et vous dévore. Et si dans un effort
chapeau festin, le rubis dans le sac se transforme en crottin. Ma mère avait si peur que je tombe dans la mare. Par le trou du trop-plein, une voix fit coucou. Elle y passa la main, elle y passa le cou. Elle y passa un bras, une jambe, un genou, arrivant du Jura, car c'est là le chez nous, le pays où est né la vouivre des lavoirs. On passe sans les voir, ils sont abandonnés au cresson des fontaines et à l'écroulement. Ce sont des monuments d'une époque lointaine. Elle a quitté les vignes où l'on fait du vin jaune. Elle est venue en ville car c'est là qu'est la faune, laissant les vieilles poutres, les ruines de châteaux et leurs douves sans eau, sans brochets et sans loutres. Elle a pour privilège la jeunesse éternelle, sa peau se renouvelle, y compris celle du siège. Elle est toujours gracieuse, son corps est souple et beau, sa vue est délicieuse et le savon crapaud ouvrait de grands yeux vides mais néanmoins avides. Que de bulles lui faisaient dans mes paumes en creuset. Je lui donnais à boire un peu d'eau qu'elle buvait. C'était charmant à voir comme son derrière bien fait de sa langue bifide, c'est-à-dire à deux bouts que les serpents dévident pour s'informer de tout et d'un peu de salive. Salive vaut lessive chez les hydres griffons. Elle me mit en savon et je me laissais faire, grand amateur de soins, d'huile de vétiver, de teinture de bain-joint, trouvant très agréable que l'on s'occupe de moi comme maman autrefois.